G comme guerre. La guerre renvoie toujours à un sentiment que l'on ressent fortement. C'est un souvenir d'atrocité qui hante et pourchasse. Irréversible souffrance. Gueule cassée, handicapée, amputée. Les soldats se sacrifient pour leur patrie. La souffrance, la haine, tout est réparti. On combat pour la liberté et pour le monde. Invincible fléau, la guerre transforme la vie en mort. La guerre des territoires nous mène à la misère. Les ressources, la puissance, c'est immature. La guerre réprime, détruit, pleure, mal de cœur, malheur, des gens morts. La guerre part de rien et ne laisse rien. Il n'y a aucun avantage à la guerre. Elle n'apporte que des galères. Pourquoi toutes ces misères? Si un jour je venais à faire la guerre, ce serait seulement pour protéger mes nouveau-nés, protéger ce pays qui m'a tout donné, se battre auprès de mes coéquipiers. Il faudrait se battre sans forcément tuer ses ennemis. Je ferai une guerre seulement si mes sœurs et si mes frères proclament que cela est nécessaire. La guerre est fatale, radicale, sans solution. Ennemi ou ami, défier son adversaire. La guerre est un moyen d'affirmer ses valeurs et ce dont on est fier. Toutes les raisons sont bonnes pour être cruel. La guerre, je serai prêt à le faire. Pour ma famille, pour mon pays, pour protéger mes frères, je serai prêt à faire la guerre. Ils défendent leur pays jusqu'à la mort pour des causes imaginaires. Du haut de leur parlement, ils ne voient que des pions. Seul l'argent, la ressource, l'envie et la propriété motivent les massacres. Ma bien chère Lucie, quand cette lettre te parviendra, je serai mort fusillé. Voici pourquoi. Le 27 novembre, après un violent bombardement, des Allemands se sont amenés dans la tranchée de première ligne et nous ont fait prisonniers. J'ai profité d'une bousculade pour m'échapper, moi et mes camarades. Et ensuite, j'ai été accusé d'abandon de poste en présence de l'ennemi. Nous sommes passés 24 au conseil de guerre. Un tirage au sort désigne 6 d'entre nous qui seront fusillés pour l'exemple. En suivant les directives données à ce conseil par le général Étienne de Villaret, pour aider les combattants à retrouver le goût de l'obéissance. Je te fais mes derniers adieux à la hâte, les larmes aux yeux. Je te demande à genoux humblement pardon pour toutes les peines que je vais te causer et l'embarras dans lequel je vais te mettre. Ma petite Lucie, encore une fois, pardon. Je meurs innocent du crime d'abandon de poste qui m'est reproché. Si au lieu de m'échapper des Allemands, j'étais resté prisonnier, j'aurais encore la vie sauve. Ma dernière pensée, à toi, jusqu'au bout. Caporal Henri Floch, vainqué le 4 décembre 1914. L'année 1914 reste une date qui a inauguré une nouvelle fureur du monde. Lequel venait d'entamer l'ère des guerres totales et scientifiques. En une semaine, 20 millions d'hommes civilisés, occupés à vivre, À aimer, à gagner de l'argent, à préparer l'avenir. ont reçu la consigne de tout interrompre pour aller tuer d'autres hommes. Et ces 20 millions d'individus ont accepté, persuadés que tel était leur devoir. Déjà à 19 ans, je n'ai pas cru à ce devoir, mais je suis allée tout de même. Je me demande où les types vont chercher ça quand ils racontent qu'ils ont vécu des heures historiques ou sublimes. Au front, je n'ai fait qu'obéir. J'ai marché de jour et de nuit, sans savoir où j'allais. J'ai fait l'exercice, passé les revues, Creuser des tranchées, transporté des fils de fer, des sacs de terre. veiller au créneau, J'ai eu faim sans avoir à manger, soif sans avoir à boire, sommeil sans pouvoir dormir, froid sans pouvoir me réchauffer. et des poux sans pouvoir toujours me gratter. Voilà, ou plutôt non, j'ai eu peur. Mon général, votre tank est puissant. Il couche une forêt. Il écrase 100 hommes. Mais il a un défaut, il a besoin d'un conducteur. Mon général, puissant est votre bombardier. Plus vite que l'ouragan, plus fort que l'éléphant. Mais il a un défaut. Il lui faut un mécanicien.
Mon général, on peut tirer beaucoup de l'homme. Il s'est volé, il s'est tué, Mais il a un défaut, il sait penser. il sait penser. Défi. À la force, Toi qui plies, toi qui pleures, toi qui luttes, comme ça, sans savoir pourquoi. toi qui ne regardes plus avec le rire dans les yeux. Toi, mon frère, au visage de peur et d'angoisse, relève-toi et crie. Non. Non. Non! Monsieur le Président, je vous fais une lettre que vous lirez peut-être si vous avez le temps. je viens de recevoir mes papiers militaires pour partir à la guerre avant mercredi soir. Monsieur le Président, je ne veux pas la faire. Je ne suis pas sur terre pour tuer de pauvres gens. c'est pas pour vous fâcher, il faut que je vous dise, ma décision est prise. Je m'en vais déserter. Depuis que je suis née, j'ai vu mourir mon père. J'ai vu partir mes frères et pleurer mes enfants. Ma mère a tant souffert qu'elle est dedans sa tombe, et se moque des bombes et se moque des vers. Quand j'étais prisonnier, on m'a volé ma femme. On m'a volé mon âme et tout mon cher passé. Demain, de bon matin, je fermerai ma porte au nez des années mortes. J'irai sur les chemins. Je mendierai ma vie sur les routes de France, de Bretagne en Provence, et je dirai aux gens, Refusez d'obéir. refusez de la faire, N'allez pas à la guerre. refusez de partir. S'il faut donner son sang, allez donner le vôtre. Vous êtes bon apôtre. Monsieur le Président, si vous me poursuivez prévenez vos gendarmes que je n'aurai pas d'armes. et qu'ils pourront tirer, Le le déserteur. déserteur. La petite fille. C'est moi qui frappe aux portes. Aux portes, l'une après l'autre. Je suis invisible à vos yeux. Les morts sont invisibles. Morte à Hiroshima il y a plus de 10 ans. Je suis une petite fille de 7 ans. Les enfants morts ne grandissent pas. Mes cheveux tout d'abord ont pris feu. Mes yeux ont brûlé, se sont calcinés. Soudain, je fus réduite en une poignée de cendres. Mes cendres se sont éparpillées au vent. Pour ce qui est de moi, je ne vous demande rien. Il ne saurait manger même des bonbons. L'enfant qui, comme du papier, a brûlé. Je frappe à votre porte, oncle, tante. Une signature, que l'on ne tue pas les enfants. Que l'on ne tue pas les enfants et qu'ils puissent aussi manger des bonbons. Vous qui vivez en toute quiétude, bien au chaud dans vos maisons. Vous qui trouvez le soir en rentrant la table mise et des visages amis. Vous considérez si c'est un homme que celui qui peine dans la boue, Qui ne connaît pas de repos. qui se bat pour un quignon de pain. Qui meurt pour un oui, pour un non. Considérez si c'est une femme que celle qui a perdu son nom et ses cheveux, et jusqu'à la force de se souvenir. Les yeux vides et le sein froid. Comme une grenouille en hiver. N'oubliez pas que cela fut. Non, ne l'oubliez pas. Gravez ces mots dans votre cœur. Pensez-y chez vous, dans la rue, en vous levant, en vous couchant, Répétez-les à vos enfants. ou que votre maison s'écroule Que la maladie vous accable. et que vos enfants se détournent de vous. Prière aux vivants. Pour leur pardonner d'être vivants. Je vous en supplie, faites quelque chose. Apprenez un pas, une danse, Quelque chose qui vous justifie. qui vous donne le droit d'être habillé de votre peau, de votre poil. Apprenez à marcher, à rire. Parce que ça serait trop bête à la fin. Que tant soit mort. Que tant soit mort et que vous viviez sans rien faire de votre vie. Nous vous déclarons la paix. Arrêtons de nous détruire. Reconstruisons ensemble. Chers ennemis, vous êtes tout-puissants, car mieux équipés. Vous êtes de redoutables traîtres et assassins. Mais évitons ce massacre. Cessons cette guerre. Cessons! Les soldats meurtris cherchent un abri pour leur vie. Liberté, amitié, humanité. Pour que demain soit un jour de tranquillité. Du soulagement et de la sérénité renaîtra notre humanité, comme gentillesse et générosité créent la bonne entente. Vous et nous vivrons comme des frères. Il est temps d'arrêter massacre et boucherie. D'arrêter de vivre dans la peur sous le bruit des bombardements. Au sein de notre liberté, faisons l'amour et non la guerre. Le courage est la qualité du sage. Tournons donc la page et arrêtons pour de bon famine, souffrance et carnage. Goûtons enfin la paix.
Acceptez l'arrêt de cette guerre. Retrouvons notre humanité. Nos oreilles ont été écorchées par les obus, notre nez par l'odeur des cadavres. Laissons notre fierté de côté pour que règne la paix. Nous avons vu les morts. Si cela continue, il n'y aura plus personne. La culpabilité nous ronge et hante nos songes. Ils doivent cesser ces massacres. Nous avons vu atrocités, drames et malheurs. Avons reconnu nos morts, leur odeur. Nous avons effacé l'humanité de nos cœurs et renoncé à nos valeurs. Aujourd'hui, le temps est venu de reconnaître nos torts. Nos nuits se consacrent à la culpabilité. Nous souhaitons nous retrouver sur une terre apaisée. Cesser le feu, baisser les armes, lever les yeux sur notre adversaire et découvrir que nous faisons la paix. Le mal de la guerre nous a consumés. Nos donations sont épuisées. Nos armées fatiguées, nos villes écroulées. En leur nom, il faut arrêter. Nous vous demandons de déposer les armes. Arrêtons de faire couler les larmes. Chers pays voisins, nous voulons le règne, de la paix et du calme entre nous. Nous prenons notre courage et nous en faisons une déclaration de paix. Nous vous déclarons la paix. Aux enfants! Aux enfants! Vous ne savez rien de notre temps. Tout juste qu'au loin, quelque part, une guerre bat son plein. Vous taillez dans le bois des épées, des boucliers et des lances. Et, ravis au jardin, jouez à la bataille. Vous plantez des plantes, portez des brassards blancs à croix rouge. Mais si mon plus cher désir a prise sur vous, la guerre restera pour toujours. Une sombre légende. Une sombre légende. Jamais au front vous ne serez. Jamais vous ne tuerez. Et jamais ne vous enfuirez d'une maison en flammes. Pourtant, un jour, vous devrez être guerrier et savoir ce jour-là que le souffle doux de cette vie, La jouissance aimée de ces battements de cœur ne sont qu'un apanage que votre sang charrie. Le passé, l'héritage des ancêtres. Et l'avenir le plus lointain. pourtant, un jour, vous devrez être guerrier et savoir ce jour-là Que des hommes ont subi la violence, la souffrance, la guerre. pour défendre chaque cheveu de votre crâne. Et vous devriez savoir que dans son âme, La noblesse a toujours été guerrière. Y compris celle qui n'a jamais porté les armes. Et vous devriez savoir que chaque jour, un ennemi, Que chaque jour, un combat et un destin vous attend. Ne l'oubliez pas. Souvenez-vous du sang, des batailles, de la dévastation sur lesquelles repose votre avenir. Souvenez-vous que le bonheur le plus simple se construit. Sur la mort et le sacrifice du monde. Alors vous embrasserez la vie avec plus d'ardeur. Plus d'ardeur. Et un jour, vous embrasserez plus tendrement la mort. Plus tendrement. Allez, on peut entendre vos prénoms en partant. Maori, Nina, Arthur, Alors, Noélia, Shaima, Cassine, Shaima, Sarah, Angelo, Kenza, Valentin, Jenna, Mohamed Chloé, Lisa, Léo, Rim, Sachin, Cérine, Inès, Anas. Elsa, Maïra,